nticyabujije abarundi gutora abategetsi bazabayobora mu myaka iri imbere. Mu gihugu hose biriwe mu matora ya perezida, abagize inteko ishinga amategeko n'abajyanama ba za komine. Ni amatora yabaye itumanaho rya interineti ryafunzwe mu gihugu hose. Ingaruka ni zihe? Uno munsi twakoreye hamwe muco twita runani rw'amaradiyo kugira ngo koko dukurikirane ingene biriko biragenda hirya no hino uko twagiye turabishikiriza ku mwanya uko twagiye turabironka. Uwo ni Alexandre Niyungeko wahoza kuri ishyirahamwe ry'abanyamakuru mu Burundi. Ahanini amakuru yacu yose yo kuri iyi saha aribanda ku matora yo mu Burundi yabaye nta banyamakuru bitangazamakuru mpuzamahanga bayakurikira cyangwa indorerezi mpuzamahanga ziyagenzura. Narimaze kubabwira mu kanya ko uyu munsi twibanda ku matora yo mu Burundi. Abaturage bujuje imyaka yo gutora bitabiriye amatora ya perezida, abadepite n'abajyanama ba za komine. Gusa nta matora abaye, zimwe mu mbuga nkoranyambaga nka WhatsApp, Twitter, Facebook zose zifunze kuva mu gitondo cya kare. Icyo cyemezo cyabangamiye uburenganzira bw'itangazamakuru. Iyi nkuru ni yaragijwe ry'Amerika yabateguriye yifashishije abanywanyi bayo mu Burundi. Turagezwaho na Desire Hatungimana. Kwidubu muri komine ya Giheta aho Evariste Ndayishimiye asanzwe avuka niho yatoreye isaha imwe yo mu gitondo. Muri ico kibanza hari ibibanza byo gutoreramwo bitatu. Abantu bateganijwe kuhatorera 1900 nkuko amakuru dukura mu bajejwe guhagararira amatora abitumenyesha. Evariste Ndayishimiye akaba yakengurukiye abatoreye muri ico kibanza kuko bazindutse. Abo bafise umutima wo konona nabo abasaba kutisamburirako. Ndabakeza cyane kubona ishaka bafise benshi bazindutse kandi bariko batora umutekano, nta bantu bariko baronona. Ico rero ni ciza cyane ku buryo dutegereza kubakeza. Uno munsi ntihariko hatora abanyamigambwe, hariko hatora abarundi. Umurundi wese rero yobanza kumva ko ari umurundi ariko aratora, atari umunyamugambwe, atari akagwi. Rero iyo ari igihugu yononye abayiyononeye. Nico gituma rero nohanura ntihagiye n'umwe acutse uwo mutima kuko abayononeye igihugu ciwe nyene, kandi turizeye neza uko abafise uwo mutima atari benshi baba bafise nabo nukuguma tubahanura uko nyene. Francis Rohero umukandida yigenga aho yatoreye ku Musaga muri zone ya Muha mu ishuri rito rya Sokarti yifuza ko muri kazoza amatora adafatwa nk'intambara ahubwo abarundi bakayitabira nk'umunsi mukuru. Nkabajewe mbashingiye ku kintu nyamukuru cyuko amatora muri iki gihugu areka kuba ikintu cy'ubwoba. Mugabo kuva ubu amatora ari ku munsi mukuru, abantu ntibasigaye kugira ubwoba umenga amatora aje kunyaga bamwe, aje guhezayo abandi. Jewe nkaba henshi nagiye nerekana ko amatora ari ikintu kije kuduhuza hamwe. Umuntu wese aza n'akanyamuneza, aza twenga agira ati ngiye gutora indongozi nziza, ngiye gutora umuntu azoshira imigambi imbere izonyubaka, izompiteka nkiriye. Rero n'abafite umujinya mu minsi yeze numva yuko umenga abantu bose berekana ko ibara rizogwa, ukumva umenga icyo bashira imbere ni gutukana, ni kwandagazanya. Icyo kimireje nkaramugira nti nicyo ushaka kwerekana ko amatora n'umunsi mukuru. Amatora no wa gatatu yabaye imbuga ngurukana bumenyi za WhatsApp, Facebook na Twitter zugaye mu Burundi. Francis Rohero amenyesha ko bikaba vyakozwe ku neza y'abarundi atakibazo, ariko bikaba binyuranye n'ivyo asaba abijeje kwisubirako. Bishobora kuba bifite akamaro nk'uko bishobora kuba bifite ingaruka. Akamaro kabyo ni uko byadufasha twese gutuma tumanako amakuru, abarundi bakamenya ibiriko biraba. Ingaruka mbi n'igihe bamwe bayikoresha mu kugira ubube gito, mu guca babesha bavuga ibitari byo. Ico byose urumva niho navuze nti uri umurongozi mu gihe ciwe niwe afata cyo no kwita responsibility, akamenya ati ndabiretse kubera iki. Mu gihe bayigize kugira ngo agabanye urukurukuru, agabanye ububeshi, agabanye ibyo konona, no mushigikira. Muga mu gihe babigira kugira ngo kwera ubwoba ibibazo kibaraza kumenya ukuri ntashaka ico gihe naho bari bibi. Aho yarari mu Giheta Evariste Ndayishimiye akarasavye abitoza n'abarundi gushiraho intahe ishize. Bahejeje gutora no kwitahira kubandanya ibikorwa, hanyuma tukarindira ababijejwe baharure, hanyuma batubwire ingene vyagenze. Kandi ikindi novuga nuko umwe wese yovyakira kuko aha ntitwaje muri sentare aho bacimanza, kuko nta sentare nimwe irabaho nawe wicira urubanza. Novuga n'abarundi twese turatora twakira ivyo abarundi bakoze, nawewe ubu birimwo, kuko nico gituma udashobora kuvyanka nawewe ubu urimwo. Mwamenya ko aho Evariste yatoreye abaserukira ibihugu vya Nigeria na Tanzania mu Burundi bari bahishikiye. Desire Hatungimana, Kigali, Ijwi ry'Amerika.
Urakoze Desire, turacyari ku matora yo mu Burundi, noneho turebe uko abakandida bose ku mwanya wa perezida bagiye batora, duhereye kuri Agathon Rwasa CNL ritavuga rumwe na leta yatoreye ahavuka muri komine Kiremba yo mu ntara ya Ngozi, naho